No. Dexa-m sabe, dexa-m sabe. Imajina, minis, imajina anos i imigrantis, ka si? Nos tudu nu djunta mo, ka si? Nos é munti, nu sai ma nos munti tene prujetu, ma maioria tanbe ka tene prujetu, munti tanbe so opinion ki sta la pamodi mi n gosta di Kabu Verdi pa mi tanbe dja N tive so opinion antis i senpri N ta fla, Kabu Verdi, Kabu Verdi ka ten kila, Kabu Verdi ka ten kila. Gosi ki N ki N sta kai na realidadi. Ma N sta fla, imajina nos tudu i ki nu ten nos ideia di abri nogósiu na Kabu Verdi, nu nu faze kontise, nu djunta mo, nu ba Kabu Verdi E si for pa djunta nu ta faze, nu ta protesta, ma nu kre nos direitu ne? E nhos atxa propi ma si nu é un munti, pamodi nos é munti kabuverdianu ki sta fora di Kabu Verdi, ki si realmenti kre ten algu na Kabu Verdi nu ta djuntaba mo i nu ta fazeba nos, nu ta protesta. N ten serteza ma alfandega ta, nu ta entraba na algun akordu ku alfandega o ku ken ki for. Ma minis ka ta faze, tudu algen ten su opinion. Minis, ami N sa bai, nhos ki sabe. Un kuza né minis, aí anos dja nu sabe ma Kabu Verdi dja sta pratikamenti bendedu, ka si? I sima nos platô la ka devia nen ser txomadu platô, devia ser txomadu Chinatown. Ma si kre ninhun di nos ka sta konsiensializa pa oia ma situason ka sta bunitu né? Nu sta dexa dexa vida mi leva né? I nos ki é imigrantis sa ta trabadja mau duru na stranjeru pa nu sabe mutu ki ma nu ka ten vida di lordi, nu ta ba da pa bon na Kabu Verdi, pamodi kela ki kabuverdianu sta faze, kabuverdianu sta pa bon na Kabu Verdi. Mi N ta fla pamodi mi é un des, né? Nton, en ves di nu sta na kel ma vida di iluzon di stranjeru, nu divia inplimenta tudu kuza ki nu prindi li, nu aplika na nos tera, minis. Dja sta na ora, pamodi no nu ka ta faze, nos ka ta ben faze, pamodi si nu sai ma Kabu Verdi é jerason pa jerason. Kel bureza ki nu dexa, kel bureza ki nos fidju ten ku el. Ami N sabe, nhos ki sabe. I minis, N kre faze nhos un proposta, ja ki maioria di algen sa ta riklama di mesmu kuza. I tudu algen sa riklama, mas ningen ka sa faze nada pa muda, ka si? Nton, kuza ki nu podia fazeba, anos imigrantis sufridus ki tene gana faze nos negósiu na Kabu Verdi, Nu divia fazeba tipu un asosiason di imigrantis i pa nu riklama nos direitu, nu ta baba alfandega, nu ta baba undi undi ki nu ten ki bai pa nu pa nu lutaba kontra kel burokrasia di Kabu Verdi di ka sta dexa-nu abri negósiu na nos país. Pamodi anos é di Kabu Verdi, anos é ka di stranjeru sima munti di nos ta da ma nos é ka di Kabu Verdi, ne? N ka sabe ma ki nu ta fazeba kel kuza li, ma nu podia fazeba un prujétu ki tudu algen ta ta riklamaba, nu ta baba Kabu Verdi Nu ta fazeba un tabanka propi. Nu podia bai faze la vista frenti nha kaza pamodi kel rua mal kalsetadu la i tanbe kel fosa la nu ta ka mataba el un bes, ne? Un izénplu, i skravatura. Skravatura i lutadu pa el tantu ki oji ka ten, grasas a Deus, ka simé? I rasismu tanbe ka sta sima un bes, ma midjora, midjora nkoxi, ma inda sta pretty bad. I tanbe é monti otu kuza ki lutadu pa el, ki gosi ka sta ben, N ka sta ben mutu lenbra gosi li. Ma nhos imajina nu luta pa kel kauza li. Imajina, imajina forti emosionanti anos la di frenti, Nu kre nos direitu! Nu kre nos direitu! Nhos imajina N fika mora Nelson Mandela Kabu Verdi, Katia Mandela. Na trosa, N ka sta na trosa ma asuntu li sta ta sta ta da-m un raiva propi pamodi anos nos supostamenti nos é un país i Indipendenti, ma minis nos é ka foki indipendenti di nada, nos é foki indipendenti di xinês ku kes munti foki rasa ki sa ta toma konta Kabu Verdi ki ningen ka sa ta riklama, ningen ka sa fazi nada pa muda, tudu algen sa ta dexa dexa vida mi leva. Anos pa sen propi kre ta txiga dia ki nu ten ki paga pa entra Kabu Verdi, pamodi Kabu Verdi ka sa fika di nos mas ti nos ilheu dja fika di foki N ka sa nen ken ki dja fazi kasinu la. Ami asuntu li N sa ta ben faze-l pulémika propi, N sa ben faze revoluson propi pamodi nu ten ki toma nos país pa tras. 2021 é pa nu toma Kabu Verdi di volta. Dja N fla.